Khulumkha takhuk bukhuk song, tini khe chwng hangrai ni ready khlai tongo. 14 January. Omo khe kakamuk. Kakamuk hwnkhe omo khe muya. Omo mui masing, omo mui masing, omo khe awang bangwi swnamnani bagwi ready khlaijak. Live live bo tini ready khlaikha. Chwng omo sanani hwnkhe Bangalore o tongtwtwi phano chwng chini tongmung chamung no pokya, chini tini hangrai ni hinwi chwng bo celebrate khlai laina bagwi paitwi philaikha. Tei desi tok bai khe chalainai. Eko dol rok ringlaiwi nok kaisa khe chalainai. Tei dudh ni gorok bo swnam bai ano mithai kisa misa kwtwi rok swnamwi chalainai ta hangrai ni. Omo khe awang belep swnamnani bagwi ready khlaijak. Already koyekta awang belep seri paikha, tabuk tei baki serlaiwi dol rok ringlaiwi ek loge khe chalai sinai ta chwng tini khe. Jotono no happy hangrai. Kha khlai jotono tongthok lai hinwi. Mai kheno tongthogwi tongdi Tiprasa rok, kaham kheno tonglaiwi chalaiwi kwthalwi tonglainani se bisi chini aim wngna nangnai. Jotono hambai, khulumkha.